Pakon neupakai pakaian gét-gét? Hai untuk lôn seumayang, nyak khusyuk seumayang, nyan jeuet. Nyoe kan pakon pakai pakaian gét-gét, nyak dianggap hayeue lé ureuëng laén. Nah, nyan ka meumasalah. Pakon pakai pakaian gét-gét? Hai karena lôn na péng, ku jih hana péng, jadi beukha lôn ngon jih. Nah, pakon pajoh makanan gét-gét, nyan keuh nyak teuga teuh, lheueh teuga nyan keuh dak mémeng keudroe teuh. Kon untuk tujuan beribadat, nyan maka jih nyang meumasalah. Nah, masalah ada nyang mandum. Singoh uroe akhirat, na teupeue geuhisab tanyoe uroe akhirat singoh? Peue geuhisab tanyoe uroe akhirat singoh? Peue geuhisab tanyoe uroe akhirat? Meukleb mata geutanyong. Bék meugrak lidah, bék meugrak gaki, meugrak jaroe, saboh ab dua boh ab bu. Meukleb mata geutanyong lé malaikat. Trok bak meukleb mata, trok roh meugeureuhem geutanyong. Roh tageureuhem nyan geutanyong geuhisab, pakon na geureuhem nyan? Pakon meukleb mata nyan? Padahai kleb mata ka hana sengaja, tapike. Hana sengaja ka meukleb. Trok bak meukleb mata singoh geuhisab lé Allah. Bék takheun pajoh makanan geuhisab. Tetapi hana geuadeueb, tapi geutanyong-tanyong, mang geutanyong mantong ka seb. Ka seb geuadeueb man. Nyan ban berarti uroe akhirat. Bék tapike uroe akhirat tanyoe aman that, hana. Trok bak kleb mata geutanyong. Fa inna dunya halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Maka sesungguhnya dunia, halalnya dunia itu geuhisab dan haramnya dunia itu geuadeueb. Ha. Donya nyoe ata haleue tapajoh nyan geuhisab uroe kiamat. Maka jih lôn peugah meunoe bak meukleb mata mantong geutanyong. Kemudian meunyoe tapajoh ata hareuem nyan geuadeueb. Nyan ka bahaya ju, meunyoe tapajoh ata hareuem, nyan teutap lam neuraka keunong adeueb. Walaupun haleue teutap keunong hisab, teutapi meunyoe tapajoh ata hareuem ka pasti keunong adeueb. Wa zinatuha ila tabab, dan bermula hiasannya dunia itu kerugian. Meunyoe geutanyoe sering meuhiah-hiah di dunia, untuk dunia, kon untuk akhirat, nyan meureumpok keurugian di uroe akhirat. Kureueng akhirat singoh. Ngon gara-gara le that tanikmati di dunia kehidupan, kureueng nanggroe akhirat. Nyan óh nan berarti. Perjalanan udeb tanyoe óh nan. Meunyoe le tameuseunang-seunang di dunia, meunyoe le troe di dunia, meunyoe le hal-hal dunia nyang menyebabkan geutanyoe udeb bahagia sabe, nyan uroe akhirat singoh geupeususah teuh lé Allah. Meunyoe di dunia nyoe na susah, alhamdulillah, uroe akhirat singoh geupeuseunang.